Helo, Hannah dwi. Dwi wedi ddod yma heddiw i ddysgu mwy am wasanaethau cymorth a gwybodaeth yn y coleg. Mae rhan fwyaf o'r gwybodaeth a gwasanaethau cymorth ar gael gan gwasanaethau i'r ddysgwyr. Os ydych chi'n gwybod pwy yw staff gwasanaethau ddysgwyr, jyst gofynnwch i'r tutor neu staff yn y derbynfa. Helo, a rwy'n rhoi gwybodaeth i mi am ei EMA? Beth ydy o a sut fedrai gael o? Taled o 30 pence yr wythnos di'r EMA sy'n cael ei dalu'n bob pythefnos mewn i gyfriw banc y myfyriwr i helpu fe hastudiaethau. Swnio'n gret. Di pawb yn gallu gael o? Tydi pob myfyriwr ddim yn gymwys, ond mae nifer yn. Mae'n dibynnu ar nifer oriad y gwrs, incwm y cartre, oedran, ac os wyt ti'n ddinesydd o'r Deyrnas Unedig sy'n byw yng Nghymru. Os wyt ti'n gymwys, rhaid i chdi arwyddo cytundeb dysgu a mynychu'r coleg yn llawn amser i dderbyn y taliad. Mi fedri di gymryd pecyn efo chdi heddiw. Mae'r ffurflenni ar gael o wasanaethau ddysgwyr ar bob safle. Swnio'n digon teg os fydd y taliad yn helpu gyda'r gwaith. Sut ydw i'n gwneud cais? Ar ôl llenwi'r ffurflen, rhaid i chdi yrru'r ffurflen ynghyd ar rhai o'r dogfennau gwreiddiol yn y post, ond dwi'n argymell bod chdi recordio'r amlen yn y swyddfa bost. Os wyt ti'n gymwys, bydd ni di angen gweld cynghorydd i arwyddo y cytundeb dysgu cyn bod modd gwneud unrhyw daliadau i chdi. Felly, taliad o 30 punt wythnos yw'r EMA i helpu fi gyda fy ngwaith. Os ydw i'n cwrdd y criteria, mae'r holl fanylion i'r cael yn y pecyn. Bydd yn rhaid i mi arwyddo cytundeb dysgu ac yn disgwyl i mi gwrdd ar rheolau presenoldeb. Pam na newch chi lenwi ffurflen heddiw?